Arèya la. Arèya. Buya Labib, ghâbâ'ân nèka, anu nèka, akon-akon. Da'wana YouTuber nèka. Marèn tampil, sè Jember bisa ngèdingngaghi. Sè Bondowoso bisa ngèdingngaghi. Kan sè nèka, kan? Ta' bisa entar ka ka'anto. Mon sè Bondowoso ka ka'anto, ngabi bârâmpa. Rèng Jember ka ka'anto, jhâ' rèng mon ghânèka para rabu nèng komentar-komentar jhâ' rèng bâdâ sè atolès, "Taiwan hadir, Taiwan." Huh, ma' enjâ' mon rèng Madhurâ bâdâ è Taiwan. Ma' ètemmo jhâ' rèng Madhurâ. Iyâ, mon bânnè rèng Madhurâ, dhu tao bhâsa Madhurâ. Jhâ' ceramah ghulâ Madhurâ. Dhâddhi ghulâ ta' patè ngejjhit, tembhâng èkoca' Korea hadir, iyâ la rèng Madhurâ, rè. Jhâ' bhâsana ghulâ Madhurâ, kecuali Ustadz Abdus Somad. Mènabi Ustadz Abdus Somad ka'dissa' mènabi ceramah kan pakai bahasa nasional, bahasa Indonesia kan. Dhâddhi di mana-mana pasti memahami. Papua hadir, jelas. Mon rèya ghun rèng Madhurâ. Ma' ta' ngangghuy bhâsa Indonesia, sampèyan ngèmosnè, ta' locèr.